أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Indeed, we sent the Quran down in the night of decree. And what can you make of the night of decree? The night of decree is better than 1,000 months. The angel will descend in the night of decree, therein permission from Allah for any matter. Peace is until the emergence of dawn. Assalamu alaikum.